przystąpi mający przyjąć święcenie prezbiteratu. Andrzej Kowszuk, syn Aleksandra i Janiny. Jestem. Czcigodny Ojcze, Święta Matka Kościół prosi, abyś tego naszego brata wyświęcił na prezbitera. Czy wiesz, że jest tego godny? Po zbadaniu opinii wiernych i po zasięgnięciu rady osób odpowiedzialnych za jego przygotowanie, zaświadczam, że uznano jego za godnego święceń. Z pomocą Pana Boga i naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa wybieramy tego naszego brata do stanu prezbiteratu. Bogu niech będą dzięki. Drogi synu, zanim przystąpisz do święceń prezbiteratu, musisz wobec ludu wyrazić wolę ich przyjęcia. Dlatego pytam Cię, czy chcesz wiernie pełnić urząd posługiwania kapłańskiego w stopniu prezbitera jako gorliwy współpracownik biskupów w kierowaniu ludem Bożym pod przewodnictwem Ducha Świętego? Czy chcesz razem z nami wypraszać Boże miłosierdzie dla powierzonego Ci ludu, modlę się nieustannie według nakazu Chrystusa? Czy chcesz coraz ściślej jednoczyć się z Chrystusem, najwyższym kapłanem, który samego siebie złożył Ojcu za nas nieskalaną ofiarę i razem z Nim poświęcać się Bogu za zbawienie ludzi? Czy mnie i moim następcom przyrzekasz cześć i posłuszeństwo? Przyrzekam. Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam go dokona. Święty Tadeuszu, módl się za nami. Święty Macieju, módl się za nami. Święty Wojciechu, módl się za nami. Święty Stanisławie, módl się za nami. Święty Kazimierzu, módlcie się za nami. prosimy Cię, abyś tego wybranego pobłogosławił i uświęcił. Wysłuchaj nas, Panie. Nasz Pan Jezus Chrystus, którego Ojciec namaścił Duchem Świętym i mocą, niech Cię szczerze, abyś uświęcał lud chrześcijański i składał Bogu ofiarę. Przyjmij dary ludu świętego, które mają być ofiarowywane Bogu. Rozważaj, co będziesz czynić, naśladuj to, czego będziesz dokonywać i prowadź życie zgodne z tajemnicą Pańskiego Krzyża. Wiele jest serc, które czekają na Ewangelię. Wiele jest serc, które czekają wciąż. Napełnij serce swoje tym kosztownym nasieniem, a zobaczysz, że Bóg poprowadzi Cię do ludzi, a zobaczysz, że Bóg poprowadzi Cię do ludzi. Wiele jest serc, które czekają na Ewangelię.